dena i gen Pasian lim le mel suna hong bawl ahih manin, Pasian tanu khat hel na hi cih mangngilh ken la, Pasian tapa khat tawh kihel na hi cih mangngilh lo ding. Pasian tapa khat, Pasian tanu khat tawh kihel ahih leh kiten madong abuse pen Pasian simmawhna hi ve. Tu ngaihsun lecin Pasian tanu khat na ut bangbanga na kimawlpih leh aman hong thuk lo dingin Pasian hong thuk kik ding ei ve. Na tuh bangbang at ding maw. And also remember, when you abuse a girl, supposing if someone abuse your own sister, na sa lo ding nei ve. A ut bangin ah, luppih in ah, a ut bangin zawlgaisak leh na lungkim het lo ding, na sa lo ding nei ve. Phuba la nuam ding. Tua mah bangin ah nang mahmah in zong mi tanu khat, mi sanggamnu khat na abuse loh ding maw. Pasian tanu khat hel ka hi. Na deih in deih kei lecin zong, ke tenpih in deih tenpih kei le uh cin zong, banga ut bangbanga kimawlpih lo ding. Tua lungsim value ah maw, Pasian lim le mel suna Topan hong bawl ahih leh ka kingaih ciangun zong, we will keep as, i value pen Pasian tanu khat, tapa khat tawh kihel ka hi uh leh, bangcia, how can we date in a Christian way? Hi thei bang hileh thu khawng ngen khawm leu cin na kihel ciah khemna puk lo zaw deuh ding nei ve uh a maw. Tua dan deuh khat, banga Pasian tanu ahih manin ah simmawh bawl lo ding, kikem siangtho ding. Tua ahih man tuni a i gen nop pen, tua purity pen ah, rules pen in ah, a focus tak pen bang, what is permissible? A gentehnan, is kissing all right? Is petting all right? Holding hands all right? Embracing all right? Cihte pawl, tua thu, tua rules pen in ah a focus ahi ve. Ahi zongin ah i gen nop tak pen, Pasian zahtakna pen in ah, i Lai Siangtho i et leh, Timothy kiangah sawltak Paul in ah, abstain from evil, or flee from sexual desires cih khawng. Ahih kei leh tua Proverbs chapter 5, chapter 6 bangah, for example, Kumpi Solomon in ah mei pen maw, fire pen na angah koih in embrace lecin hong kang lo in om ding hiam ci ve. Bang gen nuam hiam cih leh tua i sexual desire pen, mihing pen tua i ki-touch khak ciang khawnga kipai ahih manin ah, pasal numeite a dingah na na theih ding khat uh pen, pasal in ah, if he starts with your body, then that is wrong, and that is also not true love maw.